Dragi baštovani, kašičica na kantu vode i zemlja je kao nova. Ovim zalijte zemlju za obilnu berbu. Ako želite veliku berbu, pretplatite se na kanal i lajkujte ovaj video i napišite iz koje zemlje nas gledate. A za ovo nam je potrebno 1 jaje, 1 kašika crnog bibera i 2 litre vode. Sve sastojke izblendajte u blenderu. Razrijedite u 1 litru vode za ukupno 3 litre rastvora. Razvlažite 2 šolje rastvora u 10 litara vode. Sipajte preko korijena i poprskajte preko lista. Dragi baštovani, ako vam je ovaj video bio koristan, podijelite ga sa drugim baštovanima. A za još ovakvih kratkih i korisnih videa posjetite kanal. Hvala vam na tome.